Aap, unamminerup immikkoortuata aappaa aallartingajalerpoq. Unamminerlu immikkoortuata aappaani arsamik aallartitsisuussapput T-41-kkut. Tassa TM-62-ikkut arfinileraaqallutik siuaqqapput T-41-kkut suli isertitaqanngitsut. Arsarneq aallarteqqinneqarpoq. Takussuarput uani. T-41 qanoq allanngorutissimassanersoq. Karen Brandt. Målip saavanit periarfissarsingajalluinnartoq TM-62-imit arsartuusoq nummer 10 kiatilik Laura Makt. Assarluarneqartoq. T-41-kkut teqeqquaniit qeqqanoorput kingumukanneq. Arsaq qulaatigut qeqqanooriarneqartoq. Asiarpak Schultzip angumerinngitsoorpaa. Olga Mikaelsen. Målittoqarluaraluarluni kisiannili målmand toqaaginnarlugu. T-41-kkuni arsartuusoq nummer 19-imik kiatilik Marianne N. inuusuttoq. Dommerimit oqaatsitigut mianersoqquneqarpoq, tassa talini atorlugit talersorpallaarsimasoq. Karen Brandt. Arsaq toqqilluanngitsuulaarlugu. Måleqqaani Diana Sandgreen. Målmand kasanngornissaanut periarfissamik pissarsingajavilluinnarersoq. TM-62. Sukkasuumik saassussipilerput. Nummer 20-mik kiatilik Laura Maki. Målittoqarpallaarnagit misiliigaluarpoq. Karen Brandt arsaq unitinngitsoorlugu. Målmand kasanngornissaanut periarfissamik pissarsingajavilluinnarpoq. Olga Mikaelsen arpatassinneqartoq. Marianne inuusuttumiit arsaq anisinneqareersoq. Ungasianiit Asiarpak Schultz. Sakkortujaamik misiliigaluartoq. Jakobinelli aamma arsaq attorlugu anisimmagu. T-41-kkut teqeqquaniit kingumukanneq arsaq tunniunneqareersoq. Målit uniuinnarlugit misiliigaluarpoq Asiarpak Schultz. Karen Brandt Asiarpak Schultzilu. Aamma periarfissaq naammattoq. Målilli toqqarpallaarnagit arsaq normillugu misiliigaluarpoq. Minutsit marluk sekundillu 30 ingerlareersut. T-41-kkut periarfissarsiornertik iluatseqqajaavaat, takussuarput qanuttut iluatsitsiumaarnersut. Illuatungaanili arsartuusup aamma TM-62 pioralualaavarlutik målmand kasanngorullugu isertillugulumi. Nummer 12-imik kiatilik Aila Abelsen TM-62-ikkut arfineq-marloraarsillugit isertitsivoq. Aila Abelsen. T-41-kkunni arsartuusoq nummer 7 kiatillip Louise Frederiksen piareerunanngikkaluarpoq. Saneqqunneqareerluni taliminik Celine Lyberth kiinaatigut attortoormagu frisparkertinneqalerput. Sakkortuallaanngitsumik målit uniulaarlugit qulaallugilli misiliigaluarpoq. Målit toqqarpallaarnagit illuatungaani friiqqasoq Louise Frederiksen. Måleriareersoq Jakobinap assamminik arsaq asserluaraluaraa suli tunngitsoq Karen Brandtsenip arsaq niaqummillugu isertinneqarpoq. Taamaalilluni T-41 ataaseraarluni. Uanilu unammersuarnermi siullermeerluni T-41 isertitsivoq. Takussuarput T-41-kkut isertitsinertik qanuttut qiimmallaatigiumaarneraat. Inersuaq nippaallaqqavoq. Unali tunniuteriagaq inittulinngitsoorneqartoq. Louise Frederiksen, Anne Carlsen Petersen. Louise Frederiksen, tunineqaraluartoq arsarlu initsinngitsoorlugu. TM-62. Tuniorallaavillutik periarfissarsiorput arsarlu kingumukanneq. Kinguarsimasoq tunuaniittoq ataasiinnaanerulluni iliit pingasut siuarsimanerulaarlutik iniminnik paarlakaallutik periarfissarsiorujoorput. Asiaq Bech Schultz tuaviuteqarani toqqaannarli målip tungaanut måleriatigunarluni qeqqanorigaluarpoq. Olga Mikaelsen måli toqqarluaraluarpaa kisiannili aamma målmand toqqarluaannarlugu arsarli anisinneqareersoq TM-62. Talerpiatungaminniit teqeqquaniit qeqqanorissapput. Kingumukanneq. Arsaq tunniunniarpasippaat. Lara Utuaq. Misiligaluarpoq. TM-62-ikkut målmandiat Jakobine måli qimallugit siuaqataavoq. Taamaalillutik TM-62 ikinnerussuteqarlutik periarfissarsiussallutik. Jakobine målip eqqaaniittumut. Nummer 17 kiatilik. Celine Lyberth. Sakkortunngitsumik misiligaluareersoq. Kingumukanneq Olga Mikaelsen ungasianiit målit napasui eqquinnarlugu. T-41. Asiarpak Siulp målip eqqaaniittoq Karen Brandt tunillualaavikkaluarpaa. Arsarli unitsinngitsuulaarlugu arsaq sinaanut anisoq. Olga Mikaelsen, Lara Utuaq, Celine Lyberth. Tunioralluulaaleraluartut. Olga Mikaelsen. Målit napasuaniulaannguarlugu ungasianiit arsaq normiinnarlugu misiligaluarpoq. Johanna Bianco. Dianamut. Dianalu arsaq kingumukanneq Asiarpak Siulpimut. Målip eqqaanut tunniussaq Johanna Biancomit anisinneqartoq. 5 meter qaangerlugu. Qaangernagu assersaarisimasoq aallaqqaataaniit sinaaniit arsaq aallarteqqinneqaqqikkaluarpoq. Johanna Biancop ilini siuarsimasoq Laura Maki tunillualaavikkaluarpaa målilli aamma uniuinnarlugit. Diana Sandgren. Nammineerluni misiligaluartoq. TM-62 målmandiat Jakobine arsaq akuinnarlugu. Linda Brandt, Karen Brandtimut. Målip eqqaanut Mariannamut arsaq tunineqaraluartoq. Nummer 14 kiatilik Navarana Andersen. Arsaq inortulaarlugu. Anereersoq T-41 målmandiat Linda Brandt. Arsaq aallarteqqippaa. Asiarpak Siulp ungasianiit. Qeqqanooriaataa misiligaluareersoq. Aina Jeremiassen Møller. Arsarsilluarikkaluartoq Johanne Bianco. Målmand toqaaginnarlugu. Selina Lyberth arsaq angumeralugu. Arsaq kingumut kanneq ingerlatilaariarlugu. Johanne Bianco. Målit toraarluarlugit misiliigaluarpoq. Karen Brandt, qanormita, kingumut kanneq, arsaq tunniuteqqillugu. Minutsit qulaaluat sekundillu 29 ingerlareersut, Team 62 arfineq-marloriaqqalluni siuaqqavoq. T-41 ataasiaqqasoq. Asiaq Bach Juul ungasianiit qeqqanooreriaataa, aamma taamatut oqaatigilluaannarlugu qeqqanooreriaataa, måleriaraluarpoq. Imaassinnaavoq aajuna aamma Olga Mikaelsen. Team 62-ikkut arsartut pingasuullutik målmand kiserngorukkaluarpaat. Uani takunngitsoorpara immaqaana paarlaanerlunnerminnit T-41-kkunni arsartuusoq Trude Rafaelsen seqinnisaamik nittaavigineqarpoq. Massakkullu aamma Team 62, team timeout. T-41-kkut taktikkeriaannaavaat, tassa aatsaaginnaq takullattaavarput. Asiaq Bach Juul ungasianiit sakkortuumik målip tungaanut aqitsisartoq. Taamaasilluni immaqa arsaq iserteriaataa qeqqanooriutigaluni. Team 62-ikkut suna eqqartorneraat tusaalluanngitsoorpara. Paasisituara tamaqqinnaamminngooq. Immaqa arsamik tuniualluaraluarlutik suli arlaannik arsarnerminnik amigaateqalaarsimapput. Aaqqikkusutaminnik takussuarput team timeouternermi qanuttut allannguujumaarnersut. Celine Lyberth kingumut kanneq. Tassa tunioraannerat ajunngivikkaluarpoq. Lara Utuarli arpatassinneqaraluartoq. Inuttalinngitsoorneqarpoq. Lara Utuaq arpatassinneqartoq. Arsaq attoraluarpaa anisittuinnarluguli. T-41-kkut arsaq sinaaniit aallartissuaat. Målittoqarlualaavikkaluarpaa qulaatiinnarlugilli Asiaq Bækshjult. Ungasianiit toqqaannaq misiliigaluarsoq. TM-62 tunuatungiminnit tunioraaterujoorput. Aajuna periarfissaq naammattoq. Karen Brandt aappassaaneerluni T-41-kkut marloriartillugit isertitsivoq. Naga Utuaq periarfissarsiorniartoq. Qeqqanoorusalluni iluatsitsingajaavippoq. Aajuna Olga Mikaelsen måleqqaaniittoq. Tuneriaraluaraa T-41 målmandiata arsaq tigoreerlugu. Diana Sandgreen. Qanormita periarfissarsiussua ungasianiit. Misiliigaluarpoq. Målmandilli nikilluarnermigut arsaq asserluaavillugu. TM-62. Tunioraallualaaveerlutik. Arsartingajareerlutik tunioraalluaqqipput. Målilli qulaatingaatsialaarlugit. Josef Frederiksen. Arpatasseriarneqartoq. Aajunalu. Periarfissaq naammassinnaasoq kisiannili aamma TM-62-ikkunnit assersorluarneqarlutik. Asiaq Bækshjult. Måleriarnialersoq. TM-62-ikkunni arsartuusoq nummer 14-imik kiatilik Navarana Andersenimit asserneqareersoq. Asiaq Bækshjult toqqaannartumik misiliisajaarpoq. Nummer 14-imik kiatilik Navarana Andersen. Piarinani T-41-kkunni arsartuusoq Asiaq Bækshjult. Naallertooraa taakasuli issiasoq. Seeqquni pigilaarunarlugu nikueqqipporli. Minutsit arfinillit sekundillu 53 amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. AKA TM-62-ikkut arfineq-marloraarlutik siuaqqapput. T-41 marloraaqqasoq. Asiaq Schultz. Målit qulaatilaannguarlugit. Sakkortunngitsumik isertitsingajaavereersoq. Johanne Bianco. Ilaminit arpatisseriaraluarpoq arsarlu angumerineqarani. Målmandit målit qimallugit tunniusseriareersoq. Johanne Bianco arsaq unitsillualaaveriarlugu ungasianiit målmandip inissinnginnerani TM-62-ikkut arfineq-pingasoraartillugit isertitsivoq. Johanne Bianco. Johanne Bianco arsap manngerneq soqutiginngillugu niaqquminit sakkortujaaq peerpaa. Asiaq Bech Schultz. Misilioraangaatsiarluni suli iluatsitsinngitsoq. Unamminerlu suli naammassinngitsoq. Takusassarsiorput. Iluatsitsisoq arlaatigut. TM-62-ikkut arsartuat. Målmand kasernerugaluarpaa. Linda Brandtilli sassarluarnermigut aamma assiilluarluni. TM-62-ikkunni arsartuusoq nummer 14, Navarana Andersen. Qularuaraartilluni isertitseqqippoq. Sisamassaanngooq. Sisamassaanik isertitsivoq Navarana Andersen. Diana Sandgren Karen Brandtimut. Tunniuteqqeriarluni innuttaanneeqanngitsoortoq. Unammineq minutsit tallimat qaangiuppata naammassissooq. TM-62 qularuaqqalluni siuaqqavoq, T-41 marloraaqqasoq. Anna Karina inuusuttoq isertinneqarsimavoq. Aanalu nummer 12-imik kiatilik målmand kasernerulluinnaraluarpaa Aila Abelsen. T-41-kkut tunioraallualaaraluartut Diana Sandgrenimit arsaq unitsinneqanngitsoorpoq. Anna Karina inuusuttoq ungasianiit målittoqarlualaavillugit misiliigaluarpoq. Anna Karina saamimminik misiliigaluarpoq arsarli eqqorluarnagu arsaq sinaanut aniinnartoq. Naga Utuaq målit unilaannguarlugu qulaatigut isertitseriaraluarpoq. Marianne inuusuttoq qanmita Diane Sandgreen, Noah Søholm, sakkortunngitsumik målit uniungaatsiarlugit misiliigaluarpoq. T-41-kkut pingasoqarnissaminnut periarfissamik pissarsingajavilluinnareersut. TM-62. Målmand kiserngorukkaluarpaa Lara Utuap. Olga Mikaelsen. Målmand toraanginnarlugu. Kingumakannerli Jakobina. Målilli sannerutaa eqquinnarlugu. Marianne inuusuttoq. T-41-kkut periarfissarsiussallutik tunioraaterioraluartut. Laakki qaangiiniarnerminit arsaq anisittoreeraa. Anna Karina inuusuttoq ungasianiit sakkortujaamik misiliigaluarpoq, målmandili aamma Linde Brandt piareersimalluarnermigut assillualaavereerluni. Iliminut arpatasseriaraluarluni inuttalinngitsoreeraa. Asiak Bak Schultz. Målmand toraarluinnarlugu aajanalu Olga Mikaelsen. Sakkortunngitsumik isertitseriaraluareersoq. Utersaarnerani Laura Maki aamma misiliigaluartoq. Sakkortunngitsumilli. Tassa minutsi ataaseq sekundillu 35 amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Lara Utuaq arsaq qulaatigut iserteriaraa målmandimit attorneqarsimasoq. T-41-kkunni arsartuusut 5 meterimit ungasilissasut dommerimit oqarfigineqarput taavalu TM-62 målmandi Jakobina misiliigaluareersoq. Laura Maki. Sukkanerpaanngikkaluamik qaangeraaniarsarisoq kingumukanneq. Målip qaanutullu siuarsimasoq Laura Maki. Tunilluarneqaqqammermut kingorna. TM-62-ikkut quleraartillugit isertitsivoq. T-41 suli isertitseqqinngitsoq marloriaqqasoq. Anne Carlsen Petersen qanormita nammineq misiliigaluarpoq. TM-62 tuniorallualaaleraluartut T-49-kkut arsaq tigullugu. Sukkasuumik saassussiniaraluarluni nammineq unorsittualaareersoq TM-62-ikkut målmand kiserngorullugu. Lara Utuaq. Iluatsitsinngitsoorluni arsaq kingumukanneq. Jakobine. Uitsatikitsiq. Arsaq tunniuteriaraa T-49-kkunniit anisinneqarmat. Sekundit pingasuinnanngorput unamminerup naammassinissaanut. Tassa isertitsisoqaqqinngippat TM-62 quleraarluni T-49 marloraartoq. Unammineq naammassivoq. TM-62 quleraarluni ajugaavoq, T-49 marloraarluni. Arsartut imminnut qujaffigereerpata arsarluarnerpaamillu toqqaasoqareerpat. Mikrofoni qameqqikkallaassavarput. Arsartut imminnut qujaffigereerneranit. Ukununnga tulliullutik unammisuussapput. K-1933 Qaqortuminngaanniit unammissallugit NÛK Nuumminngaanniit. Uani arsarluarnermut toqqaanermi, arsarluarnerpaamik toqqaalerpata ilimagisinnaavara. TM-62-ikkunni nummer 14 kiatilik Navarana Andersen imaluunniit T-49-kkunni arsartuusoq nummer 6-imik kiatilik Karen Brandt taakku arlaat toqqarneqassasut. Unamminermi arsarluarnerpaatut toqqagaavoq nummer 33. Olga. Tassa TM-62-ikkunnit. Mikaelsen. Anføreriusoq. Nummer 33 kiatilik Olga Mikaelsen. Arsarluarnerpaatut toqqarneqarpoq. Taamaasilluta mikrofoni qamilaarsinnaanngorparput. Tanne qulinngoriarpat uteqqissuugut. Sisamanut tanne quli.